fan i te, y drydydd ornest rhwng y bwyellwyr a'r cneifwyr, a mae'n cyflymu mawr i ni weld y bwyellwyr yn yr adrannu arbenigwyr yn troi y cneifio'r pella, a wedyn troi y madre hefyd, ond dwi'n meddwl bod y bwyellwyr ar y blaen tro yma, un neu ddwy eto, a dwi'n siŵr bydd y pren yn torri, ond dyna ni, y cneifiwr yn gorffen yn union efo'r bwyellwyr hwnna. Mae'n agos Dafydd y cneifiwr yn y canol, lawr yr ysgwydd gyntaf yna. Ond y dyn o'r iseldiroedd ar y bwyell yn y canol yn troi yn adre. O, nawr yna'r mae'r dafad yn cicio. Roed amser i'r bwyellwr gymryd y blaen. Mae'n mynd i'n agos tro yma. Trochwch ar y ddau yn y canol, y cneifiwr. Un rawn y gymffon. O, mae'r cneifiwr wedi pasio. A'r pren yn torri. Un oen ar ôl, un pren ar ôl. Pwy sy'n mynd i orffen gyntaf? Os di'r oen na ddim yn mynd i gicio, dwi'n meddwl mae'r cneifiwr sy'n mynd i orffen gyntaf. Mae'n ofnadwy o angos y bwyellwr yn troi. A Llywelyn Williams, lawr yr ochr ola. Y cneifiwr, un rawn y gymffon. Mor agos o hynna. Dwi'n meddwl bod y bwyellwyr wedi mynd â hi o hanner eiliad. O, hwnna'n agos.